As soon as possible. As soon as possible. Kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Kɛ gua̱a̱th mi tɔt. It really takes time. It really takes time. La naŋ gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ. La naŋ gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ. Where are you from? Where are you from? Bi wi̱nis. Bi wi̱nis. What is the weather like? What is the weather like? Kä jiɔam wee di? Kä jiɔam wee di? Is everything okay? Is everything okay? Kä ŋuak diaal gɔw kɛ? Kä ŋuak diaal gɔw kɛ? Give me a hand. Give me a hand. Kɛm ni ɣä tet. Kɛm ni ɣä tet. Mɛ lotdɛ ni ɣöö luäkä, give me a hand. But direct translation, kɛm ni ɣä tet. I just made it. I just made it. Ɛn payɛ jɛ la̱t. Ɛn payɛ jɛ la̱t. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ɛn deri lar kɛ jɛ. Ɛn cɛ cop. I just made it. Ɛn payɛ jɛ la̱t kɛnɛ ɛn cɛ cop. What do you want? What do you want? Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? See you. See you. Ban jek. Ban jek. So do I. So do I. Mɛni ɣän bä. Mɛni ɣän bä. How much is it? How much is it? Tëë pek mi ni̱n di? Tëë pek mi ni̱n di? How much is it? Tëë pek mi ni̱n di? Is all good. Is all good. Kä kɛn diaal gɔw kɛ? Is all good, or you can say, kä ŋuan diaal gɔw kɛ? Kä kɛn diaal gɔw kɛ? It is for the best. It is for the best. Ɛ kui̱ kä mi gɔaa. Ɛ kui̱ kä mi gɔaa. It is for the best. Ɛ kui̱ kä mi gɔaa. Take care. Tit rɔ. Take care. Tit rɔ. Long time no see. Long time no see. Ca gua̱a̱th bäär kɛn kɔn min jek. Ca gua̱a̱th bäär kɛn kɔn min jek. Long time no see. Keep in touch. Keep in touch. Bi kɔn jek. Bi kɔn jek. So this one, jek. Okay, jek. Jek. Bi kɔn jek. You can say, keep in touch. Bi kɔn jek. Break a leg. Break a leg. Lɛ niɛ kä mal. Jɛn cärɛ kɛ good luck, it is like good luck. Kiɛ lɛ niɛ kä mal. Mi jiök raan ni good luck. Break a leg in another or direct translation, we can say, toli cokɛ. Toli cokɛ. Finger crossed. Finger crossed. Cɛ yɛt kɛ kɔt. Cɛ yɛt kɛ kɔt. Finger crossed. Cɛ yɛt kɛ kɔt. How can I help you? How can I help you? How can I help you? Kä ɣän ɛŋu dee luäk ji̱ mɔ? Kä ɣän ɛŋu dee luäk ji̱ mɔ? Kä ɣän ɛŋu dee luäk ji̱ mɔ? Nice to meet you. Nice to meet you. Ci lɔc tɛth kɛ ɣöö can jek. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö can jek. Or ci lɔc tɛth kɛ ɣöö can jek. I am running late. I'm running late. Ɣän cä duɔth jɔk. Ɣän cä duɔth jɔk. I am running late. Ɣän cä duɔth jɔk. Can you repeat that? Can you repeat that? Ci jɛ dee nyɔk kɛ luɔc? Ci jɛ dee nyɔk kɛ luɔc? Can you repeat that? Ci jɛ dee nyɔk kɛ luɔc? I am going forward to it. No, I'm looking forward to it. I am looking forward to it. Ɣän guecä ni duɔ̱ɔ̱pdɛ. Ɛn guic ni duɔ̱ɔ̱pdɛ, it is like when you want to meet somebody or you expecting something. Mi dɔ̱ŋ tëë mi guic dɔ̱ŋ tëë ram bia jek dee lar ɛn guic ni duɔ̱ɔ̱pdɛ kiɛ ɛn guic jɛ. I'm looking forward to it. Thank you so much. Thank you so much. Ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. I am sorry to hear that. I am sorry to hear that. Ɛn ci lɔcdä jiääk kɛ li̱eŋdɛ. Ɛn ci lɔcdä jiääk kɛ li̱eŋdɛ. I am sorry to hear that. Let's make plan. Let's make plan. Can ca̱r mat piny. Can ca̱r mat piny. Let's make plan. Can ca̱r mat piny. Let's make plan. Can ca̱r mat piny. I will be there soon. I will be there soon. I will be there soon. Ɛn bä ben wanɛ mi kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛn bä ben wanɛ mi kɛ gua̱a̱th mi tɔt. I will be there soon. Ɛn bä ben wanɛ mi kɛ gua̱a̱th mi tɔt. I am glad you like it. I am glad you like it. Ɛn tɛ lɔcdä kɛ ɣöö ciɛ nhɔk. Ɛn tɛ lɔcdä kɛ ɣöö ciɛ nhɔk. We should do this again. We should do this again. Kä kɔn banɛ mɛ dhil nyɔk kɛ lätni. Banɛ mɛ dhil nyɔk kɛ lätni ɛ nyɔk. Kä kɔn banɛ mɛ dhil nyɔk kɛ lätni. We should do this again. Have a great day. Have a great day. Tëëni kɛ cäŋ mi gɔaa. Tëëni kɛ cäŋ mi gɔaa. Keep in touch. Keep in touch. Ban jek. Ban jek. Ban jek. As soon as possible, kɛ gua̱a̱th mi tɔt. It really take time, la naŋ a gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ. Where are you from? Bi wi̱nis. What is the weather like? Kä jiɔam wëë di? Is everything okay? Kä ŋɔak diaal gɔɔkɛ? Give me an, käm ni ɛ tet. I just made it, ɛn payɛ jɛ la̱t. What do you want? Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? See you, ban jek. So do I, mɛni ɣän bä. How much is it? Tëë pek mi ni̱n di? It's all good, kä kɛn diaal gɔɔkɛ. It is for the best, ɛ kui̱ kä mi gɔaa. Take care, tit rɔ. Long time no see, ca gua̱a̱th bär kɛn kɔn mɛn jek. Keep in touch, bi kɔn jek. Keep in touch, bi kɔn jek. Break a leg, lätni ɛ kɛ mal. Finger crossed, cɛ yɛt kɛ kɔt. How can I help you? Kä ɛn ɛŋu dee luäk ji̱ mɔ? Nice to meet you, ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö can jek. I'm running late, ɛn cä duɔth jɔk. Can you repeat that? Ci jɛ dee nyɔk kɛ luɔ̱c. I'm looking forward to it, ɛn guic ni duɔ̱ɔ̱pdɛ. Thank you so much, ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. I'm sorry to hear that, ɛn ci lɔcdä jiääk kɛ liɛŋdɛ. Let's make a plan, can ca̱r mat piny. I will be there soon, ɛn bä ben wen mi kɛ gua̱a̱th mi tɔt. I'm glad you like it, ɛn tɛ lɔcdä kɛ ɣöö ciɛ nhɔk. We should do this again, kä kɔn banɛ mɛ dhil nyɔk kɛ lätni. Kä kɔn banɛ mɛ dhil nyɔk kɛ lätni. Have a great day, tëëni kɛ cäŋ mi gɔaa. Keep in touch, ban jek.